bann kamarad de lapres, fer plezir trouv zot. Dabor, nou exprim nou solidarite, parski nou kone, dan bann zour, bann zer ki pou vini, le rezim an plas pou kritik tou kamarad de lapres e osi pou sorti avek tou sort kalite koze. E avan al pli lwin, nou ti a kontan, kouma zot kone, zordi se 156em zour lager an Ikrenn e an Risi, sinbol labouzi, e ki nou alime pou ki nou demann lape ant Likrenn e Larisi. Nou ena osi enn tris nouvel pou anons bann kamarad zordi, se ki enn dese, enn manm nou biro politik, se Clive Davidson, ki ti avek nou, bann ki kone, samdi dernie, ziska semenn fek la, tou kamarad soke se matin pou aprann so disparision. Clive Davidson, ki lafami net angaze o sin de Linion Pep Morisien. Donk, le Clive limem aktif o nivo biro politik, aktif o nivo bann aktivite, aktif dan bann manifestasion, so madam dan bann komision, so madam aktif, so fi ki aktiv, tre aktiv, e kouma enn zenn ki pe fer, fek fini bakalorea, aktiv o nivo bann zenn, dan manifestasion e ot. Donk, se enn gran tristes ki Linion Pep Morisien inn aprann so dese e nou tenir a le fer piblikman pou dir a lafami nou sinser kondoleans. E le kor de not ami, not solda Davidson, pou et expoze demin apartir 8 er a Petite Rivière, kot Moura, e answit pou al a 10 er 30, li pou legliz Sint-Terez. E donk, nou inform tou bann manm Linion Pep Morisien, donk, de fer zot devwar, e ankor enn fwa, nou priyer avek lafami de Davidson. Bann kamarad, mo tas zordi, se dabor koz lor bann let ki nou ti koze lasemenn dernier, lor Lenn. Kone ki nou redir li, nou sel parti ki pa per okenn kalkil kominal. Donk, nou pena pou rant dan nou ekwasion ki pou perdi, ki pou gagne, parski nou, nou pans an term terien. Nou pans an term enn sel ras imenn. E nou, Lenn, nou tenir, nou, Linion Pep Morisien, a pran kontak avek enn seri de personn e ki nou espere bann soz, bann korespondans pou rann piblik dan enn kinzenn de zour. Nou ena korespondans avek Staline. Staline, se ki? Se le sef de Tamil, de Chief Minister of Tamil Nadu. Donk, Chief Minister of Tamil Nadu, Staline, se ki kareman tou kamarad kone, bann anti-Modi, e ki dan lesid, e dayer zot inn gagn bann eleksion. Nou osi avoy nou let a Bommai, Bommai. Bommai, se Basavaraj Bommai. Li, li dan Karnataka. Nou avoy osi nou let a Kerala, dan Left Democratic Front, so let inn avoy a Vijayan Pinarayi. Nou avoy nou let osi a Raja, le parti de Raja, le Communist Party of India e le Communist Party Marxist of India. Nou avoy tou sa e biensir, nou avoy nou let a Priyanka Gandhi, ki parmi enn de bann sekreter zeneral du parti Kongre, dont la prezidant e Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, setadir tout lafami ki Morisien kone, lafami Gandhi. Me nou avoy enn lot osi, enn let ki okip Losean Indien, se Ajay Mahajan, ki li osi trouv dan le parti Kongre. Kifer nou fer tou sa la? Nou pe asir nou ki bann ransegnman pe bien sirkile dan Lenn. E donk, le dosie ki inn avoye osi, nou pou rann li piblik pou ki dimoun kone ki nou pe dir. Parski pa ena dimoun dir nou pe dir ninport kwa ouswa nou pe gat limaz di pei. Nou pa pe gat limaz di pei, nou. Nou pe dir kouma se fait-il ke sertin dimoun ki pe fer bann zafer e pe brandi lakart Lenn, kouma dir, enn shield pou ne pa et atake de seki zot pe fer. Li pa posib. E bizin ki bann parti politik an Enn kone ki pe deroule e ki'nn deroule lor enn teritwar morisien e kouma enn seksion de lapopilasion dan Agalega pe trete e pou trete dan le zour a venir. Donk, pou nou, pa fini. Zot kone, enn kote Lind, lot kote ena Sidafrik. E enn seri lorganizasion tre, tre aktif, avek, sirtou apre lafin de l'apartheid, ki aktif. Me nou, nou pran enn lorganizasion, se Lawyers for Human Rights. E Lawyers for Human Rights osi, e nou espere se atraver zot ki pou ena presion lor le parti de Ramaphosa, la ANC, pou ki ena laverite, kone ki pe fer, kone ki pe kasiet, kone ki tranzaksion. Nou kondane afer sela, parski nou gagn enn gouvernman ki kasiet, enn gouvernman manter, enn gouvernman ki vreman pe koz manti e pre a diviz so pep. Kamarad Bhushan taler la inn dir, nou gagn bann dimoun kouma Pravind Jugnauth ki dan lopilans. Bien pli grav ke tou pou nou, seki linn patoze depi anfan dan lamar kominalis, rasis ek kasteis. Zot trouv li normal fer kasteis, fer rasis, fer kominalis. E se sa le danze ki pou nou nimero enn dan ninport ki konba. Donk sa la premie de soz. Deziem, seki li bon ki dir ki yer ti enn zour inportan pou Linion, parski Linion inn pas enn letap siperyer dan lorganizasion de reynion. Nou'nn fer enn reynion a Barkly, nou'nn fer enn reynion a Stanley e nou'nn fer enn reynion dan nimero 1. Trwa reynion inn fer yer preske an mem tan. Donk, nou panse, vites ki nou pou ale, nou pou ariv enn zour pou tenir atraver lil sink reynion an mem tan par zour. Parski se sel fason nou pou mobiliz lepep, sel fason organiz lepep, sel fason striktire, sel fason konbat Jugnauth. E sa semenn la, nou bann reynion, nou dir zot, nou bann reynion pou plis dan seki nou apel lazonn riral. Setadir, nou pou prepar nou an marz de la manifestasion di 6 out dan Flacq, avek bann sofer taxi, ki nou pe epol bann kamarad taxi dan Flacq, me pou ena reynion osi dan lesid, avek bann kamarad dan seki nou apel bann planter kreson ki pe et explwate, e se enn de bann plas kot bann dimoun lev a 2 er dimatin pou donn zot lavi pou nou gagn kreson e pou nou gagn enn dan bann legim ki pli ris an vitaminn, enn dan bann bred, seki ena apel li, kouma apel li, pou fer salad, ki pli ris an vitaminn C. Donk, nou pou ena reynion zedi, Trou d'Eau Douce, mardi, Cresson, merkredi, Roche Bois, e vandredi, enn gran reynion dan nimero 1 ki pou fer reynion dan Latour, preske Latour Koenig, e sa reynion la, li pou enn reynion ki sou la responsabilite de kamarad Jean-Claude Barbier. Donk, sa la, li pou depas kad Ti Reynion, li pou vinn nou reynion intermedier ant Ti Reynion e miting, li pou enn kongre, e bann kamarad pou kapav trouv li. Tou reynion kan ariv sa staz la, li ve dir ki bann CDC pe fonksione. Li ve dir ki nou koumans pas enn etap pli siperyer dan nou bann aktivite. E donk, tou sa bann aktivite la, se pou lasemenn, li pou ale enn lor lot, an sis de nou rankont di prezidiom, nou biro politik, nou formasion e nou rankont avek bann nouvo manm pou fer enn lor lot. Vwala seki mwa mo ti ena pou dir. E pou konklir, nou dimann ki li inportan ki sak Morisien, Morisienn, fer enn zefor vizavi so vwazin, parski zordi, boukou dimoun pa pe manz a zot fin. E se pou set rezon ki nou dir, join Linion Pep Morisien pou fer veritab sanzman, non pa dimoun, me fer sanzman sistem. Ki ou zenn, ki ou vie, kot ou sorti dan kat kwin de la Repiblik, e ki ou mem aletranze, join le Linion Pep Morisien pou konbat sa gouvernman la. Mo'nn oubliye, bann kamarad pou get mwa gro lizie, mo'nn oubliye osi ki samdi dernie, nou ti ena enn long antretien avek bann organizasion morisienn ki trouv atraver le diaspora e kot nou finn ena pou enn deziem rankont pou lintegrasion de bann organizasion de la diaspora o sin de Linion Pep Morisien. Donk, tou sa travay la pe fer an mem tan e mo espere nou reysi fer le travay ki bizin e sanz le sistem e non pa sanz inikman dimoun, li pa pou sanz nanye si nou pans pou rant dan sa lavwa la. Mersi, e si ena kestion, bann kamarad, selon zot kapasite e konpetans, pou reponn le kestion.